Kanglei wari na chombu tabiriba miyam pumnamakpu ahanbamaktada ikai khumnabaga loinana khurumjari. Ngasidi mayamda kanagadaba maru oiba ipa ipu singna sijinaramba laiwa khara khangminnasi. Ahanba laiwa asidi laiwok tingwoknaba amadi laithung phanabani. Kanagumba amana lam thokluba natraga lairam tilam amadi maning mayada laiwok tingwok narabadia laiwa asi sijinabiyo phagani. Laiwa adudi tilarin sire tauroinai sire tumi lairen sire lairen kangsiba sire ha ra sa guru ahungi yathangne mi kharobana lai kharoba pui lai kharobana mi kharoba pui mi hinge lai sire mi hinge kango tumo guru gi yathangne. Laiwa asi ising asengbada tairen pongphai thadabiro ising aduna masa pumba khiktok piraga laiwa adu sonbiyu phagani. Makha tarakpa laiwa asidi ya punchinabane. Laiwa adudi hana hawa yadi tekphai ona hawa yadi tekphade guru sidabagi yathangne. Asumna laiwa asi tumba hagulakpada khudai machi adu tare lakthupchilaga laiwa adu sonbiraga hang haiduna ahumlak chikpiyu phabane. Khodai natrabasu nahakna seliba phi machet amada tawibasu yai. Makha tarakpada laiwa anitanga hairamge khangjillo kanagani. Numidang tumbada mina tharakpa pochem changdanabane. Laiwa adudi hring srang hing thing ting shating guru gi yathangni. Laiwa asi pham karaga hiptringai mantra asi sholaga maigai marida kamthok piraga kangkhal adu yapsinbiyu kanagani. Aroibada atopa amana tumba matamda manglatnadanaba laiwane. Laiwa adudi ong laksmanayo swaha ong laksmanayo swaha guru gi yathangne. Laiwa asi tumba matamda nahakna khangliba mon aduda ahumlak laiwa adu sonbiyu aduga nahaki mol adu sinba thungna manam namthokpiyu loinana kangkhal adu koina yapsanbiyu aduga tumlo phagani. Aroiba oina video asibu yengbiriba amadi tabiriba miyamda karigumba amatang hangatjari. Video asina adomda kanaba fanglagadi komenda haibiram. Adongi apamba topisu tapiram. Makha tana mayamgi apamba kanagadaba video semba ngamnaba loinana like share amadi subscribe su tawiram. Maramdi makha taba anoba update lakpa matamda ihan hana adongi notification da uba phangnanaba masi hairaga mayamdagi kainanaba yathang nijari.